Бур лун. Среда, 12 час 30 минут, а сідзкӧ, бара тіян телевизоръясӧд мунӧ «Ми тані сьылам» уджтас. Студияын Анастасия Михайлова. Талун миян зэв ыджыд коллектив локтіс гӧсьтӧ, и чайта, ті тшӧтш лоанныд нимкодьӧсь наяслӧн сьылӧмлы. Сипӧртас котыр и веськӧдлысьыс Мария Александровна Попова. Видзаалан, Мария Александровна. Видзаалан. Одыбсянь локтінныд талун. Одыбсянь. Быть миян эфир вылӧ, зэв нимкодь. Дыр тіянӧс кӧсйим аддзыны асланым студияын, тіянлысь мича мыла юргӧмнытӧ кывзыны. Колӧ висьтавны, мый Сипӧртас котыр зэв нин важӧн, да, республикаын уджалӧ, сэтшӧм нималана котыр, быд регионъясті ветлӧдланныд. 30 во нин Сипӧртаслы. Кыдзи вообще тайӧ котырыс чужис? Буретш ті и став восӧ нуӧданныд тайӧ котырсӧ? Но тайӧ Сипӧртас котырлы миянлы мӧд во нин лоӧ 40 во котыртӧмсяньыс. 1985-ӧд воын тайӧ лои, чужис миян тайӧ Сипӧртас котырным. А чужис мый понда, важӧн миян Одыб сиктын Рӧштво дырйи чибитлӧмаӧсь. Вот сэсся тайӧс кывлім, чукӧртім важся миян сьылысьясӧс. Ӧні унаӧн на бы, ӧти Колин нин только важся сьылысьыс миян, зэв нин важся сьылысьыс. Чукӧртім найӧс, и найӧ вот ставсӧ висьталісны, и ми заводитім тайӧс лэптыны, Рӧштвоса ворсӧмъяссӧ. Сэсся миян кыптіс тайӧ Сипӧртас котырыс, а Сипӧртас нимсӧ сетіс миян тайӧ, ми коркӧ думыштім, а кыдзи ми сэтшӧм мича нимӧн нимтыны ассьыным котырнымӧс. Пуксим да думайтам. Мӧвпалам да, сэсся Геннадий Иванович на миян дорын тоже вӧлі ветлӧдлӧ. И шуӧ, вайӧ нимтам Сипӧртасӧн. Сипӧртасӧ некод абу, Сипӧртасыс сійӧ, мӧд ногӧн кӧ, Марьямоль. А Висер вожад шуӧны Сипӧртас. Сійӧ дзоридзсӧ шуӧны Сипӧртасӧн. Вот сэки чужи миян тайӧ мича нима котырыс. И асьныд мича гӧлӧса аньяс чукӧрминныд татчӧ, да, котырас. Буретш куш аньяс сьылӧны, али зонъясыс тайӧ вояснас вӧлілісны жӧ, сьылілісны жӧ? Важӧн вӧлі унаӧн. Вот локтігӧн на ми ӧні Галина Петровнакӧд ставсӧ вот дум вылӧ уськӧдім да, мися, важӧн ведь кымын миян мужичӧйыс вӧлі. А ӧні со вот миян только гудӧкасьысь. Пыр вӧляникысь, вӧляникысь, сэсся дугдісны, дугдісны, а сэсся гудӧкасьысь коли. Иван миян Николаевич. Но збыль, тіян репертуарныд ёнджыка йитчӧма Висер вожса сьыланкывъяскӧд. Висер вожса сьыланкывъяс туявлісны зэв унаӧн, мый миян республикаса туялысьяс и суйӧрса, мӧд регионса туялысьяс. Буретш мыйла Висер вожса сьыланкывъясыс сэтшӧма тіянлы сьӧлӧмъяс ӧти-кӧ, да, тшӧтш кыскисны, а мӧд-кӧ, мыйӧн наяс торъялӧны мукӧд сьыланкывъясысь, мыйла наясыс окота сьывнысӧ? Мый окота, конечно, менам вӧлі сэтшӧм мог, мый сэтшӧм сьыланкывъяссӧ, кодъяс сьылӧны ставӧн, сійӧ сьыланкывтӧ и быдӧн сьылӧны, и оз кутны, просто оз ло налы интереснӧ кывзынысӧ. А вот тайӧ сьыланкывъяссӧ, кодъясӧс сьылісны миян тайӧ пӧрысь бабъяс, тайӧ сьыланкывъяссӧ некод на эз сьывлы. И зэв ёна тайӧн интересуйтчӧны быдласянь. Кыдзи сьывлылӧмаӧсь важӧн, вот сійӧ жӧ, дзик жӧ сідзи ми сьылам налысь сьыланкывъяссӧ. Мария Александровна, сідзкӧ, вайӧ, гашкӧ, кывзам тіянлысь юргӧмнытӧ, да, кора тіянӧс тшӧтш Сипӧртас котыр дорӧ пока вуджны. Ага. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый ми уджалам веськыд эфирын, а сідзкӧ, ті тшӧтш верманныд шыӧдчыны миян дорӧ. Гашкӧ, юалӧмъяс кутшӧмкӧ гижны, сьӧлӧмкылӧмъястӧ, дерт, тшӧтш миянлы колӧ пасйыштны, ме наясӧс уже Сипӧртас котырлы гижа, висьтала. А ӧні, дерт, кывзам Сипӧртас котыр. Висьталам, важӧн тай Висер вожсаяс со быдсяма сиктсаясӧс, кыдз шуласны, тешитчылӧмаӧсь, шулӧмаӧсь, например, Лымваса пӧ мый гӧра миян? Сегӧра. Сегӧра. Сэсся Емельсаяс пӧ няйтгуранъяс, или Киссаяс миян няйтгуранъяс. А Висерсаясыд асьнысӧ шулӧмаӧсь мича сьылысьясӧн. Да, нывъяс, окота юасьыштны тіянлысь, ӧти-кӧ, ставнытӧ зэв нимкодь аддзыны миян студияын, мӧд-кӧ, Лидия Григорьевна. Да. Мед дыр нин пӧ ветлӧдланныд тайӧ котырас, мый ӧти-кӧ кыскис тайӧ котырас, а мӧд-кӧ, кыдзи став уджыс тіян котыртчӧ ӧтик гӧлӧсъясӧн, мый татшӧма меліа козьналанныд радлун. Кыдз бара комиӧнас висьтала. Кужан, кужан, да, висьтала. Ветлӧдла зэв нин важ, кор ме локті татчӧ уджавны, уже организуйтім даже детскӧй садйын мыйкӧ самодеятельность. Кутісны волыны сэтчӧ зэв уна молодёжь. Сэсянь миян заводитчис. Сэсся через некоторое время Мария Александровна локтіс. Вот, сійӧ кутіс сэсся командуйтны миян. Ага, котыртіс быттьӧкӧ, да, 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 да. Зэв лӧсьыд сэсся лои, зэв интереснӧя. Ну, 35-ысь, наверно, унджык нин ветлӧдла. А интересыс мыйла вӧлі? Велӧдчигӧн ми эшӧ школаын пыр вӧлі ветлӧдла мыйкӧ йӧктыны да сьывны. Даже сэсся кор свободнӧй кадӧн вӧлі ветлӧдлам вӧрӧ, сэтчӧ землянкаяс вӧчалам да мый да, сэсся петкӧдлам, кодъяс сэні олӧны, локтӧны мыйкӧяс. Быдсяма упражнениеяс, песняяс сьылам да, ну, в общем, сідзи, зэв кажитчӧ вӧлі. Сэсся мый, ӧні ме пенсия вылын. Ӧні тайӧ сэсся сьӧлӧм личӧд тіянлы, да? Да, кыдз бы шуӧны, сійӧ уджалігӧн сійӧ менам вӧлі хобби. А ӧні, но, овлӧ сэтшӧм гажтӧм. Уджтӧгыд да мый да. Вот. А татӧн он гажтӧмчы, тані быд вежон кытчӧкӧ видзӧда да мунанныд да автобус, бензин залитісныд и всё, вперёд, да ведь костюмъяс аскӧд. Да, нывъяс, ме кӧсъя тіянлысь тшӧтш юавны. Да, ыджыд поколениеса войтыр тіянкӧд тшӧтш ӧтвылысь Сипертасын сьылӧны. Ті кыдзи босьтанныд наяслысь тӧдӧмлунъяссӧ, кужӧмлунъяссӧ, гашкӧ, кутшӧмкӧ мастер-классъяс весиг нуӧдӧны, кыдзи вот важ ног збыль вылас колӧ сьывнысӧ, вот кыдзи тайӧ уджыс тіян мунӧ? Да, важ ногыд сьывнытӧ ещӧ колӧ на ёна велӧдчыны. Ми вот пыр кор волывлам репетиция вылӧ, век наяслы вом вылас видзӧдам и наяс бӧрся сьылам. Зэв ёна кажитчӧ. А песняясыс ведь вот прямо вот йӧктыны окота пыр. Да. Збыль, нывъяс, зонъяс, нимкодьпырысь кывзам нӧшта ӧти тіянлысь петкӧдчӧм и, дерт жӧ, тшӧтш уже йӧктам тіянкӧд ӧтвылысь. Йӧктам. Вдоль побережки покашивала. Ой, сига-гуси, сига серые, домой, не пора ли, война, плавать ещё? Ой, не пора ли, война, плавать ещё? Наплакала с нами, далась молодца. Ой, наплакала с нами, далась молодца. Да я с милым не видалась 3 года. Ой, да я с милым не видалась 3 года. Начал шуточки пошутивать со мной. Ой, начал шуточки пошутивать со мной. Я Берова через город чистая. Ой, я Берова через город чистая, моя маменьки догадливая. Ой, моя маменьки догадливая, приди домой, догадается одна. Ой, приди домой, догадается одна. Сладкой водочки у Несовые. Ой, сладкой водочки у Несовые. Один с пива, один зелёна вина. Ой, один с пива, один зелёна вина. Не трепала, не трепала бы её. Ой, не трепала, не трепала бы её. Чёрной милой ты глядёшь, ты глядёшь. Ой, чёрной милой ты глядёшь, ты глядёшь. Моя рученьки болят, что болят. Ой, моя рученьки болят, что болят. Целовали, миловали вы её. Ой, целовали, миловали вы её. Целоваться на нас люди заглядят. Ми тані «Сьылам» уджтас бара веськыд эфирын. Талун миян студияын Одыбысь «Сипертас» котыр, сёрнитам Мария Александровна Поповакӧд, веськӧдлысьыскӧд. Мария Александровна, уна миян юалӧм нин воӧ телеграммӧн, ӧти-кӧ, юасьӧны, кыдзи пӧ вуджӧдчӧ «Сипертас». Но ми тайӧ сёрнитім, да, Марья Моль, да? А мыйла ті онӧ волывлӧй «Василей» вылӧ? «Василей» вылас кык во помся нин. Вӧлінныд? А, кык во помся и вӧлім вермысьясӧн Геннадий Ивановичлӧн сьыланкывъяслӧн номинацияын. А таво сэсся ведь быд во колӧ сьыланкывтӧ лӧсьӧдны, быд во он вермы, колӧ, мед эськӧ нин мича кывъясыс, мича шыладыс вӧлі. Ме думысь да, быд во оз и ков петкӧдчынысӧ. мед гажныс бырӧ. Гажныс мед бырӧ йӧзыслӧн. Да, да. Но да, збыль. Но что, ӧти юалӧм. А ті ӧнія сьыланкывъяссӧ сьыланныд жӧ? Сьылам. Кутшӧм, кутшӧм? Современнӧй прям. А ӧнія сьыланкывъяссӧ ведь, а кыдзи нӧ? Концертъяс дырйиыд ми сьылам, а ми любитам зэв ёна, о, господи, казачӧй, казачӧй сьыланкывъяссӧ. Налӧн жӧ зэв сэтшӧм темпераментнӧй сьыланкывъясыс. Ок, ми радейтам сэтшӧмъяссӧ сьывнысӧ. Но быдсяма сьыланкывъяссӧ, дерт жӧ, сьылам. Да, репертуарысь авторскӧйяс. Авторскӧйтӧ вот Зоя Григорьевналысь мича, сылӧн зэв мича сьыланкывъясыс миянлы гижӧ тоже. Геннадий Ивановичлысь. И роч сьыланкывъяссӧ тоже. Мед сэтшӧм сиктын оланныд, да, сиктса культура керкаын зілянныд, и видзӧдысьяс уна сикас репертуар, наверно, тіянлысь корӧны, да? А вай эсійӧ сьыланкывсӧ миянлы. Дерт жӧ сідзи, дерт жӧ сідзи, да. Да, збыль. Мария Александровна, тӧда, мый 94-ӧд, буракӧ, восянь, да, ті народнӧй котырлысь ним новланныд, «Сипертас» котыр. Буретш и быд во тайӧ колӧ, мед сэтшӧм выльысь выль пӧв ставны, да, мед быттьӧкӧ бара сетасны тайӧ народнӧй котырыслысь нимсӧ. Нимсӧ. Ӧти-кӧ, мыйла тіянлы тайӧ колӧ, медым котырыслӧн вӧлі татшӧм звание? А мӧд-кӧ, мый тайӧ сетӧ котырыслы? Но ме висьтала сідзи, мый всё-таки тайӧ званиеыс, народнӧйыс ӧд кыдз шусьӧ сійӧ, йӧзкостса, да, йӧзкостса сьыланкыв. И татшӧм сьыланкывъясыс действительно миян репертуарын, мый некод оз сьывны, и миянӧс зэв ёна Центр народного творчества, миянӧс быдла, если кӧ быд кутшӧмкӧ фестивальяс, международнӧй, всероссийскӧй фестивальяс, сэн жӧ петкӧдчӧны медся бурсьыс бур котыръяс. И вот найӧ миянӧс век сэтчӧ направляйтӧны, миянӧс ыстӧны. Дерт жӧ, Центр народного творчествалы зэв ыджыд аттьӧ. Ми найӧн ветлӧм со кымынлань нӧ вӧлі, кытчӧ нӧ ветлӧй. Быдлаын нин вӧлі. Корӧны, да, виччысьӧны. Корӧны, виччысьӧны. И зэв бура отзывайтчӧны, ми кор петкӧдчам коми сьыланкывъяснад, унаӧн матыстчылӧны да аттьӧалӧны. Зэв нимкодь, конечно. Да, Мария Александровна, гашкӧ, нӧшта некымын сьыланкыв миян телевизор видзӧдысьяслы да меным, дерт, тшӧтш козьналанныд, да, пока ті лӧсьӧдчӧй котыр дорын, телевизор видзӧдысьяслы висьтала, мый ті тшӧтш верманныд пырӧдчыны миян сёрниӧ, та вӧсна унджык гижӧй, чолӧмъяс, гашкӧ, тӧдсаяслы позьӧ тшӧтш пасйыштны миян телеграммын или контактын трансляция улын, а ӧні ми нимкодясям бара на «Сипертаслӧн» петкӧдчӧмӧн. Из лесу, из лесу, из лесу перелесу, из лесу перелесу, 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 летит голубь, перелесу, летит голубь, летит голубь, летит голубь, летит голубь, сизый голубь, летит голубь, сизый голубь, сизый голубь, Ага, аттьӧ, кӧсъя вот юавны тіян шыяс йылысь. Ӧти-кӧ, он быд котырысь кыв, народнӧй котырысь, домралӧн да гудӧклӧн шы, да, ӧтлаын. Татшӧм сочетаниеыс быттьӧкӧ татшӧм интереснӧй, Иванлысь кӧсъя юавны, да, то Мария Александровнакӧд сёрнитім нин, зэв пӧ гежӧд мужичӧй миян котырын. Тіянӧс мыйла кыскӧ сипертасыс, ті ӧд он нин ӧти во татчӧ ветлӧдлӧй тшӧтш? Ог нин ӧти во, да. Уна во нин, 20 кымын воӧм нин, я. Ну, гашкӧ, унджык. Дак Александровна корис вот уджавны, вот сэсся и уджалам тшӧтш ӧтлаын. А вот асланыд семьяын гудӧксӧ тшӧкыда-ӧ босьтлӧй, вот прост лунъясӧ, гашкӧ, абу уджкӧд, гашкӧ, йитчӧма, вот, гӧсьтъяс локтісны, вот окота гудӧкасьыштны, сьылыштны. Обязательно, сійӧ век сідзи олылӧ. Кыдз нӧ гудӧктэгыс. А мукӧддырйиыс олылӧ, наверное, да, ставныс, шуӧ, пукалӧны, а меным рытыбыд колӧ гудӧкасьны, да, мед. Олылӧ сідзи. Да, но ми зэв нимкодьӧсь кывны и гудӧк шы, и домралысь шы, та вӧсна нӧшта ӧти сьыланкыв. Дона Сипертас котыр, да, нӧшта юалӧм, гашкӧ, да, ӧти рядӧ бара на сувтлам, медым ставным вӧлі тыдаланаӧсь. Дерт жӧ, телевизор видзӧдысьяслы окота тӧдмавны, кытысь тіянӧс аддзыны матысса кадӧ. Матысса кадӧ вот Эжваын тайӧ январ 27-ӧд лунӧ, суббота, ми кутам выступайтны открытӧй фестиваль вылын, конкурс-фестиваль «Русская зима». Эжваын. Нӧшта. Нӧшта. Ме тӧда, мый Кӧрткерӧс районын буретш тайӧ шойччан лунъясӧ лоӧ и ярмарка. Афанасьевскӧй ярмарка. И сэтӧн тшӧтш жӧ тіян сьыланкывъяс кутасны юргыны сцена вывсянь. Буретш тайӧ выступайт, да, ме вот видзӧда, тайӧ вежоннасын куш тіян куим выступление, да. Тайӧ ветлӧдлӧмъясыс, нывъяс, мый тіянлы сетӧны? Аттьӧалӧны. Клопайтӧны, аттьӧалӧны. А тіянлы мыйла колӧ? Вот тайӧ клопайтӧмыс татшӧм. Ми велалам асьным да пыр мунам тай жӧ. Но быдӧнлӧн ӧд аслас удж, да, ведь быдӧнлӧн аслас удж. Туисъяс моз пыр кыссям, кыссям. Но сідзкӧ тайӧ тіян сьӧлӧм шонтана удж, даже абу удж, а сэтшӧм быттьӧкӧ сьӧлӧм кыпӧдана сэтшӧм творчество, мый пыр кыскӧ, мый окотитанныд и аддзанныд ӧти-кӧ кад та вылӧ, сы вӧсна мый куимысь вежоннас ветлӧдлыны, да, Одыбсянь абу ылын туй. Да, Одыб миян кузь. А вот сёрнитны кӧ, ті уна ветлӧдланныд и мукӧд регионъясын петкӧдчанныд. Кутшӧм сьӧлӧмкылӧмъясӧн видзӧдысьясыс тіянкӧд юксьӧны? Мый висьталӧны коми сьыланкывъяс йылысь? Зэв кажитчӧ. Выступайтім Петропавловскӧй крепость площадь вылын, да ме видзӧда, сьылігмоз да, комиӧн весиг тӧ сьылӧны, йӧзыс пукалӧны да клопайтӧны, кывзысьӧны, кывзӧны, кыдзи ми сьылам коми кывйӧн, да бӧрсяньным и шуалӧны на ещӧ. Збыль сідзкӧ, весиг кыв тӧдтӧг, коми сьыланкыв ышӧдӧ, гажӧдӧ, сьӧлӧм шонтӧ, а тайӧ, наверное, и медся коланаыс сьыланкывлӧн, и та вӧсна, наверное, ті талун и тшӧтш ставныд татӧнӧсь. Да, миян телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі «Сипертас» котыр, веськӧдлысьыс Мария Александровна Попова, Одыб сиктысь, миян дорӧ воисны веськыд эфир вылӧ. Мӧд среда лоӧ уже бара на мӧд котыр да и нӧшта на, гашкӧ, сьӧлӧм шонтана сьыланкывъяс, татшӧм жӧ мича да кыпыд ру бара кутам козьнавны уже локтан средаӧ. Тіянлы висьтала став бурсӧ, сьылӧй да лоӧй шудаӧн.